hinkwawo. Na lava hi va vonaka ingaku va ba tingimi va na swivutiso swo tala. Ni lava ku mi nyika nhlamulo ya ku swivutiso swa n'wina Jesu i hlamula. Namuntlha twanani nhlamulo leyi Yesu a yi vutisa a yi hlamulaka lava va n'wi landzaka. Hayi lava va n'wi tshikaka, hayi lava va n'wi solaka, lava va n'wi landzelelaka va landza leswi a swi endlaka va swi pfumela. I pfula nomo wa yena loko Petro a hetile a ku hi sukelile hinkwaswo hi ku landzelela kwala, xana hi to kuma yini? Vana va mina mi haleni, va mhana mina mi haleni na vakokwani va xinuna na va xisati, va buti na vasesi na va mhani hinkwenu na va tatana. Sonto wa namuntlha mi suka emindyangwini ya ka n'wina mi tikarhata swinene ene na swi khensa mi swi bela mavoko. A hi swi beleni mavoko sweswo Xikwembu xi hi pfuna. A hi swi tekeli hansi. A swi ta endleka hi fika haleno mi kuma ku ko va na mina ni ri nexe kumbe na van'wanyana va tsanana, mara mi sukele hinkwaswo swa mimiti ya n'wina, mi sukela na tiyindlu ta n'wina, mi sukela na swakudya swa n'wina, mi sukela na masimu. Sweswi i nkarhi wa ku van'wanyana va le ku tshoveleni hi ku mavele se ma omile. Van'wanyana va ya ku kheni ka leswi va nga swi byala ku ri va ta kota ku tiphina hi swona. Ana Bibele yi ri, Mi ta byala mi ri karhi mi rila, kambe mi ta tshovela mi kha mi ba minkulungwana. A va ta va va ri ku tshoveleni, van'wana va kha va ba minyoti na makhwela, vamhani va kha va ba riya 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 riya, i tikhuna ta hina leti. Na makwembe va kha va bebula na makavatla va kha va tlhelela kaya. Mara mi suka namuntlha mi ku a hi yeni esontweni ya mufundhisi luya, hambi mi nga ni tivi hi vito. A hi nge amen. Haleluya! Xana mi to kuma yini evuton'wini bya sweswi na lebyi bya ha taka? Ku va mi sukele hinkwaswo, mi ta kuma yini? Van'wanyana va n'wi byela va ku, DA, wa ha landzelela mufundhisi wa wena, yena i na timovha, i na yindlu, i na vana va n'wi seketela, i na nsati, swi ve tingelengele. Hi loko va kha va lava ku phasa munhu. Xana u to kuma yini hi ku landzelela ka wena? A hi nge amen. U ri Yesu Kreste endzhaku ka loko Petro a mexile leswi swo tala. Ivi a hlamula, Twanani nhlamulo number one. I ri, Ni tiyisile ni ri ka n'wina. A hi swi vuleni hi milomo ya hina. Ni tiyisile ni ri ka n'wina. Haleluya! A ka ha hlamuriwi vadyondzisiwa sweswi, a ni se ku hlamuriwa mina na n'wina ni ri, a ni hi sukile hinkwaswo. Hi sukele na tikereke tin'wanyana leti a hi ri ka tona ni hi ku hi ta ka Water of Life. Xana mi to kuma yini kwalaha ka Water of Life? Mi to kuma yini? Haleluya! Jesu u ri, Ni tiyisile ni ri ka n'wina, hinkwavo lava nga sukela tiyindlu ta vona. Mawaku lava nga na tiyindlu. A nga vulavulangi hi mikhukhu laha. I vulavula hi ku a va ri na tiyindlu. Vayisa lava va tshama Jerusalema. Loko hi vulavula hi tiyindlu ta vona, lava hi nga ya kwale Jerusalema a va na tiyindlu to fana na ta hina, va na tiyindlu leto gadana ti ya henhla. A hi nge hi mavoko ya hina henhla hi leswi hina hi nga swi vona. Loko va vulavula hi yindlu, ka vona i yindlu leyo yo gadiwa hi yin'wana ehenhla yi tlhela yi gadiwa hi yin'wanyana, i tiyindlu ka vona. A va vula sweswo exibeleni wa vona. Na van'wana va sukele tiyindlu ta vona. Ku na vanhu lava tshamaka ndzeni ka tiyindlu ta vona va tiva va tinyungubyisa hi tona, va ti frifa, va ti penda, va ti endla hinkwaswo ta basisiwa ku ri vanghana va vona. Loko va fika va tinyungubyisa hi tiyindlu ta vona, va ku langutisa leyi i build in ya ti-wardrobe, laha i build in ya kitchen, laha i build in. ya dressing room laha ku mbariwaka kona na xivoni heyi mawaku ma tiva laha va ti phondzaka kona va ti make-up-a kona hi swo va ku laha hi le kwihi laha hi laha hi tshamaka kona ho fika hi vulavula kumbe mi hefemula kunene mati ma ta xiririka ma mi nela hi le henhla laha hi laha hi masajiwaka kona hi bavhu leri ri nga kona ra jacuzzi. Hi loko hi nghena na xisibi xi ta hi le henhla xi hi tsakamisa kahle ni dikidiwa mani na foni ya rila loko yi rila yi ri kamareni yi rila kwala bathroom. Van'wanyana va ku mfundhisi vo ngetelela swi kona swo ka swi nga se va ka hina. Atindlwini leti ti nga kona ta timashini leswi ni nga swi boxa hinkwaswo swi kona. A hi nge ameni i va tshama kwalahaya. Va ku, Hi nga n'wi landzelelela yini loyi Yesu? Emaribyeni ni kha ni tshama ka sofa ra leather, na ri presa sofa leri, ri tlakusa milenge ya mina yi ololoka, na ri presa ni tlhela ni tlela, na wisa hi matlhelo hinkwawo. Loko ni lava xirhami, ni presa sofa ri humesa xirhaminyana xa kahle na mubedo wa kona. Loko ku titimela, wa presiwa wu tisa ku kufumela. Loko ku hisa wa presiwa ku tisa xirhami. A ma ha saleli ndzhaku loko mi nge se swi tiva. A mi se nghena le va tlhavelaka kona ti-plate. Hina ha nghena ka mibedwa liya ya Masomaliya na lava vo suka halaya India na Mapakistan va teka mitsandza yaliyani va ma khavhara hi makhadibokisi. Mawaku va fika va tlhandlekela va vekela na tidarata tinene. A hi se fika lomuya. Twanani vamakwerhu, va ri hi sukele tiyindlu se ni describe hi yindlu ne. Hayi leti hi nga na tona i tiyindlu mara letiwani ni nga hlamusela hi tona tiyindlu. A hi nge amen. Loko a famba layani thayili ya kona wa ti vona hi ku karhatiwa hileswaku u ti endlerile paradise ya yena. Thayili ya kona na makhumbi ma kona a hi wona lawa hi pendaka hi pende leyi hi yi vonaka. U fakiwe thayili ingaku swi voni yindlu hinkwayo. Loko a kha a ku va mhani va kha va ku. Leswaku va swi twa ku ri va na yindlu. Ma swi twa ni? Loko va fika khixini, a hi swona switofu leswiya swa hina swo boheleriwa hala tlhelo ku ka kusuka na mahele ma kha ma ya halaya. Van'wanyana va tlhela va ma themendhela mahele lawa. Va ku, Eyi mahele lawa ma nyanya, ma swi tiva loko ma vona vayeni leswaku ma ta humelela hinkwako ma gonyagonya hinkwako lomuya, ma nyanya mahele lawa. Ma nyanyisiwa hi ku loko ma vona vayeni ma lava ku hi poyila. Se kwalaho a mi nge voni na cockroach na hela a mi nga voni, mi to vona ku hatima ntsena. Loko va fika xitofu xa kona a hi xona lexiya hina hi va ku na xona sweswiya swa tihansi ta kona mi kha mi za.